Aijja 9 tarík januwari 2021 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan State-or mazé ehón Mog bagi ar de military dormiyanor larái tíaiyé, Arkan State cánti óiye, hétalla bút no goré de zaga ókkolor mazé joldittú joldi bút goríbolla Bormar decór military torfóttun e macór 7 taríkor mazé NLD-r hókumotoré aros goijjé. Military torfóttu aros goijjé de hé mutabek Arkan State-or mazé bút gorí no faré en hoiyóre NLD-r torfóttun sáf sáf gorí juab diyé. Iínoré sailé military ar de NLD-r dormiyanor mazé becá-becí mamela solér. Thailenor Bangkokor mazé Ruáingga musúlman 18 zon dóra háiyoré Ruáingga musúlman ókkol luhai raké de héndilla zaga ókkoloré Thailenor fulice ehón becá-becí saik gorér. Bormar decór president Win Myint olla Supreme Court-or mazé kes kúille de híyan presidentottú zaiyóre honó cílin cá diya no foribó en hoiyóre presidentor ofisottú hotá hoibar ejazot asé de zotheye boyan goijjé. Japanor Kirini kumpaniye Bormar decór militaryr Ubai Limited kumpani loiyóre cócoduri bebsá wagera ókkol gorédde, iínoré sailé Arkan State-or Ruáingga musúlman ókkoloré genocide gorédde, hom sóingkok koum ókkoloré zulum gorédde, héçe bol der fán hoór hétalla buliyóre, hítara loiyóre cócoduri bebsá wagera ókkol gorédde, iín joldittú joldi bon goríbolla buliyóre, insánor hókolla ham gorédde dhai ókkole Kirini kumpaniré aros goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musúlman bái boináin ókkol añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musúlmanor bái boináindor héçe share goríbolla buliyóre aros gorá zar. Arkan State-or mazé ehón Mog bagi ar de military dormiyanor larái tíaiyé, Arkan State cánti óiye. Hétolla buliyóre Arkan State-or mazé ze zaga ókkolor mazé niki bút no goré héçe joldittú joldi bút goríbolla buliyóre Bormar decór bútor babote komicin ar de NLD-r hókumotoré Bormar decór military torfóttun e macór 7 taríkor mazé elannama ekkeda nelaiyóre aros goijjé. Elannama nelaiyóre aros goijjé de híyanor mazé ehón Arkan State-or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé larái tíaiyé, Arkan State cánti óiye, NLD-r party torfóttun parliament member tin zon dóra háiye de híinoré Mog bagi loi boithókot boiyóre eri dibolla kucíc goijjé de iín Arkan State-or mazé bút no goré de zaga ókkolor mazé joldittú joldi bút goríbar moncá loiyóre ham ókkol iín goijjé de en hoiyóre Bormar decór military torfóttun e macór 7 taríkor mazé elannama nelaiyé de híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Bormar decór hókumotor military torfóttun elannama nelaiyé de hé mutabek Arkan State-or mazé bút no goré de zaga ókkolor mazé ehón security-r uore biccác gorí no farir de hétolla buliyóre bút gorí no farir en hoiyóre Bormar decór military-r ofisottún hotá hoibar ejazot asé de zotheye boyan goijjé. Zotheye boyan goijjé de híyanoré sailé Bormar decór hókumotor military torfóttu aros goijjé de híyanoré NLD-r hókumote no maner de héndilla dehá zar en hoiyóre kessú siyasotoré báfe de murubbi ókkole héndilla hoór. Military ar de Mog bagir dormiyanor mazé boithókot boiyóre laráire tíya goráiye, laráire cánti goijjé. Héndilla laráire tíya gorái, laráire cánti gorónor zoriya Arkan State-or mazé bút no goré de zaga ókkolor mazé bút gorí no faré en hoiyóre NLD-r party torfóttu Doctor Myo Yuen hoó de híte boyan goijjé. Doctor Myo Yuen hoó de híte boyan goijjé de héçe ehón noiya hókumot bañdíyore parliamentor mazé parliamentor ham ókkol cúru goríyore, parliamentor mazé abas tulíyore, parliamentor fáisala loiyóre, ziín niki bút no goré de zaga ókkol asé, híinor mazé héndilla bút gorá foré de, en hoiyóre NLD-r party torfóttu Doctor Myo Yuen hoó de híbaye boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ehón Bormar decór mazé bút goijjé de héçe bútor mazé NLD-r party zite fán bútor babote komicin asé de híbaye oittor fiyai goijjé. NLD zite fán hítara thaniyóre héndilla goijjé de en hoiyóre Cengkairer party ar de Bormar decór hókumotor military torfóttun elzam lagat asé. Héndilla elzam lagaiyóre baade kuthor mazé bicár uçédde héndilla mamela foijjonto asé. Bormar decór hókumotor military torfóttun bútor babote alin goijjé, bútore oittor fiya goijjé en hoiyóre elan gorédde iínoré sailé NLD-re ek efor mazé parliament bañdíbolla buliyóre ejazot no dibó, hítararé hókumot bañdíbolla buliyóre ejazot no dibó, military-ye power-oré hári loibó de en hoiyóre kessú siyasotoré báfe de murubbi ókkole héndilla hoór. Military ókkole NLD-r partylla héndilla Kuthor mazé thaingori bicar diyóre baade military torfottún ehón Arkan state or mazé bút no goré de zaga ókkolot zoldi zoldi bút goríbolla aros goijjé de yiánor yó NLD r party r torfottún mani no lodde yián dehá zar. Inore saile NLD r party ar de military r dormiyanor mazé beca beci thela-theli soler en hoiyóre kessú siyasotore bafe de murubbi ókkole héndilla hoór. Thailenor Bangkokor mazé Ruáingga Musolman 18 zon dóra háiyore héndilla Ruáingga Musolman ókkolore luhai raké de zaga asé de, andeca asé de zaga ókkolore Thailenor fulice beca beci saik gorer en hoiyore Thailenor hókumotor torfottú boyan goijjé. Ehón saik gorer de iín Thailenor fulicor boro zimmadar ziba asé híbar order loiyore Kanchanaburi ar de Thekkarai buli hoiyore zaga asé de héçe Ruáingga Musolman ókkol luhai rakí fare de zaga ókkol andeca asé de héndilla zaga ókkolore saik gorer en hoiyore Thailenor uggúa immigration or zimmadar Aciren Kai hoó de híbaye boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Thailenor Bangkok Saimai Yekwe buli hoiyore zaga asé de híyanor mazé Ruáingga Musolman 18 zon dóra háiye, Ruáingga Musolman 18 zon dóra háiyore baade Ruáingga Musolmanore loizadde dalal dui zon Borma koum dóra háiye. Dóra háiye de hítarare ehón saik gorer. Ruáingga Musolman ókkol héndilla Thailen ar de Bormar border ottún Thailenor hékule ziín niki Thailenor ofisar ókkol asé hínore thiañ hámaiyore goledde mamela yiánore saik gorer. Saik goriyore baade héndilla Thailenor ofisar ókkole thiañ háiyore Ruáingga Musolman ókkolore Thailenor hékule goilte dedde yián zodi añára lot faile hítarare kanun mozin zendilla action loiyum, uá fore héndilla action loi zaiyum en hoiyore Thailenor hókumotor torfottú boyan goijjé. Ruáingga Musolman 18 zon dóra háiye de héçe háñt zonottú corona virus biyaram lot faiye en hoiyore Thailenor hókumotor torfottú boyan goijjé. Ehón sára duniyar mazé corona virus biyaram soledde thaimor mazé Thailenor hókumotor torfottú border agagura bon gorí diyé de októr mazé Thailen ar de Bormar border mazé bagi asé de zaga híntin 100 foijjonto Ruáingga Musolman Thailenor hékule fare bolla buliyore bagir thaim mazé aij foijjonto asé de yián añára hóbor faiyí en hoiyore Thailenor hókumotor torfottú boyan goijjé. Ruáingga Musolman ókkolore ziín niki dalal ókkol asé, dalal ókkole yar age fanir rasta loiyore Malaysia loi zaibolla buliyore kucíc goijjé. Fanir rastattún aza gorí no fare fán hókumotor zimmadar ókkole fanir rastare bon gorí donor zoriya ehón Ruáingga Musolman ókkolore háñçar rasta loiyore Thailenor hínti Bangkokor híntin Malaysia loi zaibolla buliyore dalal ókkole kucíc gorer. Hénde kessú Ruáingga Musolman ókkol Paggu, Moggue, Irrawaddy nai Rengumor mazé dóra hár. Héndilla ar kessú suri goríyore aiyédde thaimor mazé Thailenor mazé dóra hár. Bormar decor president Win Myung olla buliyore Supreme Court or mazé thaingi goijjé de bicar diyé de yián 2008or article nombor 215 ar de 43 nombor mozin president ottún honó court ot honó tala room or mazé zaiyore mamlare piyecin diya no foribó en hoiyore Bormar decor president or office ottún hotá hoibar ejazot asé de Zaw Htway ye boyan goijjé. Zaw Htway ye boyan goijjé de iín Bormar decor president olla buliyore ziín niki Supreme Court or mazé thaingi goijjé iín siyasoti mamela loiyore siyasoti kéla kéladde en hoiyore Zaw Htway ye boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Zaw Htway ye boyan goijjé de héçe héndilla hoilé yó Bormar decor mazé furan military r officer ókkole uggúa siyasi party baindé de zibar niki Amyotha Democratic Party buli hoó híbar ukota U Su Mong hoó de híte boyan goijjé de thaimor mazé Supreme Court or mazé ehón añára case kúille de hín Supreme Court e kobul goijjé en hoiyore híte boyan goijjé. Supreme Court or torfottún elan goijjé de héçe yó ziín niki president ar de bútor babote commission asé, commission or ukota Ula Ting olla thaingi goijjé de yián case kúla zaibo né naki no zaibo yiánor babote January r 29 tarikor mazé elan goríbo en hoiyore boyan goijjé. Japanor Kirini company ye Bormar decor Mema Sipare Ubain Limited company buli hoiyore military ttu ziba niki company asé, company híba loiyore miliyore ham goredde iín zoldittú zoldi tiya garaibálla buliyore sára duniyar mazé insanor hókolla ham goredde Human Rights Watch ar de Bormar decor mazé sóiyi bicar faibolla ham goredde Justice for Mema buli hoiyore dai asé de híine Japanor Kirini company re aros goijjé. Japanor Kirin company ye Bormar decor military r Ubai Limited kumpani loiré sosodori bebsa gorí ókkol gorónor zoriya militari ókkole híntin thiañ foicá faida ókkol far. Faida fadde híinoré Arkan State ot Ruáingga musolman ókkolóre jenosaid gorédde héçe estemal gorér, ar hom sóingkok koum ókkolóre zulum gorédde héçe estemal gorér. Hétolla buliyóre Japanor Kirin kumpaniye Bormar decór militarir memasifuare Ubai Limited kumpani asé dé híba loiyóre ham gorédde iín joldittú joldi tíya goráibolla buliyóre aros goijjé. Bormar decór militarir torfóttu memasifuare Ubai Limited kumpani asé dé híbaye thiañ iínoré Ruáingga musolmanoré zulum gorédde héçe estemal gorénne, hom sóingkok koum ókkolóre zulum gorédde héçe estemal gorénne, yiánoré sáidori baade yó bec maincé zane fán elan goríbolla buliyóre insánor hókolla ham gorédde Human Rights Watch adde Justice for Myanmar buli hoiyóre Bormar decór hókolla ham gorédde sóiyi bisar faibolla ham gorédde hítara elan goijjé dé héçe héndilla boyan goijjé. Japanor Kirin kumpani adde Bormar militarir memasifuare Ubai Limited kumpani hítara dinúa miliyóre fektori kúli ham goijjé dé héçe bútore Januarir 1 tarikóttu lóti cúru goríyóre Marcor 31 tarikór bútore 46 miliyon dholar faida hásil goijjé. Héçe Bormar decór militariye háliga 22 miliyon faida faiyé en hoiyóre sára duniyar mazé insánor hókolla ham gorédde Human Rights Watch or torfóttu boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decór hókumotor militarir torfóttu ziín niki faida faiyé híin Arkan State or Ruáingga musolman ókkolóre jenosaid gorédde héçe estemal gorér, ar ziín niki hom sóingkok koum ókkolóre Bormar decór hókumotor militari ókkole zulum gorér héçe estemal gorér. Hétolla buliyóre Japanor Kirin kumpaniye Bormar decór militari loiyóre cíyar gorí ham gorédde iínoré joldittú joldi bon goríbolla buliyóre sára duniyar mazé insánor hókolla ham gorédde Human Rights Watch adde Bormar decór mazé sóiyi bisar faibolla ham gorédde Justice for Myanmar buli hoiyóre dhai asé dé hítara Japanor Kirin kumpanire aros goijjé. Yar age yó sára duniyar mazé insánor hókolla ham gorédde Human Rights Watch or torfóttun Japanor Kirin kumpaniye Bormar decór militari loiyóre ziín niki sodori gorér ham ókkol gorér híinoré joldittú joldi bon goríbolla buliyóre aros goijjíl. Aros goríyóre baade Kirin kumpaniye mamela yiánoré báfi zaiyum en hoiyóre elan goijjíl. Héndilla elan goijjé dé bosór hañsahasí ór, aijjó foijjonto Kirin kumpaniye Bormar decór militari loiyóre bebsa gorédde, sodori gorédde, ham gorédde híinoré bon no gorédde hétolla buliyóre joldittú joldi bon goríbolla buliyóre arommotto Kirin kumpanire insánor hókolla ham gorédde Human Rights Watch adde Justice for Myanmar buli hoiyóre dhai asé dé hítara arommotto aros goijjé. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolóre saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, Facebook page oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottídin házir ói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.